Salut à tous. Alor, ankor enn fwa, nou rezwenn zot pou nou fer enn video. Ankor enn fwa, li pe koz lor similarity of triangles. La, nou tous selman enn lot pwin. Ladernie fwa, nou ti gete ki bann similar objects, similar figures, zot longer li dan mem ratio, zot grandi dan mem kantite, mem proporsion. E ena enn lot zafer ankor ki existe pou similar triangles, e se ke bann angle ki ena ladan, li bizin parey partou. Dakor? So longer pou grandi, me so angle, li, li res parey. Dakor? Alor, nou get sa bann kestion la. Alor, premie kestion. Two of these triangles are similar. Write down the letters of these two triangles. Alor, ankor enn fwa, li dir nou ki de dan sa bann triangle la, de ladan bizin similar. Similar vedir ki kapav mem zot grandi, sipa zot vinn pli tipti, me selman zot angle pou bizin parey partou. Angle parey. Alor, write down the letters of these two triangles. Zis de ladan, ena kat triangle, A, B, C, D. Premie la, so bann angle li 55, 75, sannla li 55 e 80, 35 e 80, ek dernie, nou ena 55 e 45 degre. Ankor enn fwa, zot trouve, li not to scale pou nou pa pran protractor, pran measure angle, et cetera. Me nou bizin servi nou bann kalkil, apre gete ki arive dapre similarity. Alor, piski nou dir ki for similar triangles, tou bann angle la bizin parey. Ena enn mo ki nou servi, nou abitie apel sa, nou apel li equiangular. Savedir all the angles are equal. E nou get enn kout kouma eski nou kapav travay sa pou nou kapav determine. Parski la, par exanp, nou trouve ki ena 55 e 75, okenn plas pa repete sa bann angle la. Me ena enn trwaziem angle ki manke. Si nou ti konn sa tou le trwa angle la, nou konn tou le trwa partou, la nou ti kapav gagn li fasilman. Les nou al rod sa trwa angle la pou sa kat triangle sa, pou nou kapav kone lekel ki ladan ki zot parey partou. Alor, nou get nou triangle A. Nou ena 55 degre e 75 degre. Kouma eski nou gagn nou trwaziem? Alor, kalkil la, li ase sinp, piski dan triangle ena 180 antou. Alor, nou fer 180 mwins 75 ek 55. Alor la, nou repons premie la pou vinn 50 degre. Korek, deziem mem afer, nou deziem triangle ti 55 degre, 80 degre. E la, nou fer bann kalkil parey. Alor, si nou fini fer nou kalkil, servi zot kalkilatris ou mem zot kapav fer li par zot mem sa, nou gagn nou bann repons, sannla vinn 45, isi li 65 degre, ek dernie li 80 degre. Alor, triangle A, so bann angle partou, 55, 75, 50, isi 55, 80, 45, 35, 80, 65, e dernie 55, 45, 80. Lekel dan sa kat la, ki de ladan ki zot pe trouve bann angle la parey? Mo krwar ki li ase fasil, non? Nou pe trouve 55, 80, 45. Li repete isi. 55, 80, 45. Alor, ki pou arive? Kan li dir nou la, write down the letters of these two triangles, ki similar la, be la, li vinn, dapre seki nou fer nou kalkil, triangle B and triangle D. Alor, mo repons, li ti vinn B and D. Alor, enn deziem kestion pou nou kapav plis konpran sa angle la ankor enn fwa. Ale, the two triangles are similar. Nou al get nou bann desen. Alor, nou premie triangle, nou trouve ki ena 120 degre, 10 santimet, 6 santimet e 14 santimet. Not to scale, deziem triangle, 21 santimet, 9 santimet e 120 degre. Ena enn longer ki marke isi. Nou ena 120 degre ki toulede, dan toulede triangle nou ena li. Pa bliye, nou ti fek aprann ki dan enn triangle, si bann la similar, de triangle, vedir ki toule trwa angle bizin parey. Me 120 la, nou deza kone, bann leres la, li pa'nn dir nou. Nou pa kone si li bizin nou rod li, nou get enn kout ki li dir, write down the angle in triangle PQR that corresponds to angle B in triangle ABC. Savedir dan triangle ABC, sipoze ena enn angle ki la, angle B, angle B li dir, savedir kot B ena enn angle. Me nou anvi konn so corresponding ki ena lot kote. Fer kouma sa ti 60 degre, be kot sa 60 la ete lot kote? Par expre, li met not to scale, vedir nou pa pou servi protractor, pa measure. Posib, par koinsidans, ou kapav gagn li, angle ki li pe dir, me selman, nou pa pe servi protractor, nou bizin servi prinsip de similarity. Korek, alor kan nou kapav trouve ki dan sa triangle la, par exanp, sa 14 vizavi avek 120, alor so corresponding laba li pou 21 vizavi avek 120. La, mo ena de longer, enn 10 ek 6. Pli long ladan, se sannla, AB. E kan mo get mo desen de lot kote, nou trouve pli long dan longest side, li paret ki sa PQ is longest side. Dakor? Alor, mo angle ki pou ena, se ki longest side avek sannla, angle B, so corresponding, li vinn obviously, mo krwar li ase sinp, nou kapav trouve ki li vinn isi. Alor, ki li vini, the angle corresponding would be the angle Q. Alor, kan li dir what is the angle, nou pou ekrir laba angle Q. Lot parti, li dir work out. Find the length, savedir of PQ. Nou anvi gagn sa longer la. Ann vinn nou desin la, nou konpran inpe pli bien. Alor, nou fek aprann ki sa, bon, 120 la ti deza ena. Isi, nou aprann ki angle B, li parey kouma sa angle kot Q la. Korek? Nou met li de bor, nou pa gagn konfizion ar li. Alor, sa de bor, alor sa la osi li de bor. 120 degre, deza ena laba. Sa de bor, nou met li par de bor, vedir angle ki reste bizin parey. Sa ek sa pou bizin parey. Parski dan triangle, pa bliye, antou li 180 degre. Ek zot similer, vedir tou bann zafer parey. E sa, so corresponding li laba, de bor li, so corresponding la, trwa bor, corresponding de lot kote. Now you want to find the length of PQ. Li dir nou rod PQ, calculate, work out PQ. PQ, li ki arive, li trouv kouma nou kapav diferansie so corresponding de lot kote. Parski nou pena bann lot longer ankor. PQ ki arive, li trouv ant enn bor ek de bor. Alor sa, se enn fason ki nou kapav travay pou nou gagn bann corresponding sides. PQ, trouv ant de bor ek enn bor. Alor nou met li la, PQ. Li trouv ant de bor ek enn bor. Nou al rod so corresponding de lot kote. Ki longer ki trouv ant enn ek de bor pou bann angle la? Ant enn ek de bor, nou trouve so length li 10. Savedir PQ so corresponding li vinn 10. PQ over 10. Nou get enn lot aster, par exanp, la nou ena 9 e nou ena 21. Nou kapav pran any one of these, parski lot kote isi, mo ena tou bann longer. E dizon nou pran 9 la. 9 trouv ant enn ek trwa bor. Enn bor, trwa bor. Nou al rode dan desin laba, enn bor, trwa bor, nou trouve ke valer la li 6. Savedir 9, so corresponding li 6. Savedir la li vinn 9 sur 6. Epi nou cross multiply. Zot pou remarke ki mo ti dir dan bann previous videos osi, ki nou pa melanz bann side. Par exanp, si mo koumanse avek sannla isi, savedir sa res dan numerator, li res par lao. So longer ki ena, tou bann longer ki mo pou ena pou servi isi, tou pou res lao mem. Alor la, mo pran sannla, vinn mo deziem triangle, mo met zot anba. Pa melanze, pa fer enn anba lao. Dakor? Alor la, nou cross multiply, nou gagn PQ pou et egal a 9 fwa 10 divize par 6, and you find this value. La, par exanp, nou divize, ou kapav, si zot pena kalkilatris, se ase fasil, diviz par 3, par exanp, nou gagn 2, diviz par 3 fer 3, diviz par 2, 1, diviz par 2, 5. Alor, the length of PQ vinn 15 santimet.